Agus cha do rinn mi dìochuimhneachadh mo Ghàidhlig on uair sin. An do rinn? Cha do rinn. Cha do rinn. Cha do rinn. Ach fortanach chaidh mi gu obair ann an 20 mìle às a seo, gu àite Loch Lomond, tha fios agam, chuala sibh mu dheidhinn. Lake Loch Lomond. Agus chaidh mi gu obair còmhla ri teaghlach, agus cha robh Beurla gu leòr aca, cha do bhruidhinn iad sìon ach Gàidhlig. Is chùm siud nam chuimhne a' Ghàidhlig. Agus dh'ionnsaich iad dhomh foighidinn nach robh fios agam mu dheidhinn, ach rudan a bhiodh a' dìochuimhneachadh air. Agus bha iad glè chumail air bruidhinn na Gàidhlig. Agus bha dithis nighean ann, bha i anns na Stàitean Aonaichte bliadhnaichean ag obair, ach mu dheidhinn an taigh nam biodh mise ann. Agus bha mi ann a' chiad, ò, treis is a-rithist eadar trì bliadhna. Ag obair an fheur agus a' gàrradh a' choillidh agus a' feansadh na pàircean agus mun cuairt agus cha robh duine ann ach dithis nighean, ach bha ro shean dhòmhsa, ach chan e sin a chùm ann mi. Ach gun robh, yeah, well, gun robh mi feumail le beagan airgid, agus an uair mar sin. Agus dh'fheuchainn ann eadar trì bliadhna, 's cha robh mi duilich ann. An robh? Thigeadh latha na Sàbaid, cha robh guth agam a dhol dhan eaglais, agus cha deach mi dhan eaglais, bha mi ann cuideachd uaireannan. Ach dh'ionnsaich iad dhomh leughadh Gàidhlig agus leughadh a' Bhìobaill agus dh'ionnsaich iad dhomh salm sa Ghàidhlig agus cha do rinn mi dìochuimhne riamh orra. Dè an seòrsa leabhar Gàidhlig a bh' aca? Dìreach mar a bh' agam fhèin. No, dè an seòrsa leabhraichean a bh' aca, dè bh' aca, dè bha, Am Bìoball. Am Bìoball. Ach bha leabhar eile, nach e? Nach e? Dè seòrsa, ò, dè, leabhar. Rud a bh' aig Gàidhlig a bha iad ag ionnsachadh. Aha, no, chan eil. Chan eil, ach bha pàipear aca. Pàipear naidheachd, bha pàipear aca, bha printed ann an Sydney, Mach-Talla. Mach-Talla. Agus bha pacaid aca, bha iad a' stad, agus bha pacaid aca o taobh siud. Agus dh'ionnsaich iad dhomh. Agus leughadh iad glè mhath, leughadh iad a' Ghàidhlig mar a bha Beurla, nas fheàrr na Beurla. Agus bha mi glè thoilichte gun d' fhuair mi am foghlam a th' agam a leughadh bhuapa.